Псэр щӏым къыхэзыш къарур телъыджэӏэ-тӏэ? Я нэхъ гунэфри дихьэхынщ мыбыхэм я дахагъэр. Удз зыгъэкӏыр езыр игукӏэ и псэкӏэ дахэу щымытатэмэ, мыпхуэдиз дахагъ дунейм трихьэу псэуфыну пӏэрэт? Мы удз гъэгъахэр зыгъэкӏ куэд диӏэщ дэ, нобэ дыкъыздэкӏуари Аушыджэр щыӏэ апхуэдэ зы ӏуэхущӏапӏэщ. Голландием къраш тюльпаным дуней псор зэриуфэбгъурэ куэд щӏами, ноби яфӏэщӏэщыгъуэу, яфӏэфӏу ягъэкӏ цӏыхухэм, сорт бжыгъэ яӏэр хагъэхъуэным щӏэхъуэпсу. Сыткӏи сыт, ауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым цӏыхубзу исым я махуэ лъапӏэм яхурикъун тюльпан езы республикэм егъэкӏыж, акӏи-мыкӏи кърамышу. Аушыджэр къудей унагъуэ тӏощӏым щӏигъу дэсщ тюльпаныр унагъуэкӏэ лэжьыгъэ яхуэхъуауэ. Мы удз гъэгъа тхьэӏухудхэр зыгъэкӏыр Хъарзынэхэ Муратщ. Илъэс етхуанэ мэхъу ар ӏуэху зэрищӏрэ. Абы лъандэри и ӏуэхум фӏыуэ хэгъуэзащ. Ди щӏыпӏэм тюльпаным и къыщыгъэкӏыкӏэ хъунум фӏы дыдэу хещӏыкӏ, чэнджэщ ущӏэлъэӏуу уекӏуэлӏами, укъигъэщӏэхъунукъым. Нэхъ пасэм тӏэкӏу нэхъ мащӏэу хэтщ, ауэ ди дадэ-анэм ягъэкӏыу щыта. Арати, сэри хуэмурэ сигу ирихьри абы зестыжауэ. Мыдэ ди погодэмкӏэ узэрыхуейм хуэдэу пхуэщӏ. Хэпса нэужькӏэ лъабжьэ щищӏым дей нэхъыбэ дыдэу 9 градусов иӏыгъын хуейуэ щӏым, лъабжьэ тэмэм ищӏын щхьа. Ауэ дэ ди погодэмкӏэ нэхъ гугъу ебгъэӏыгъыну, ауэдэ абы имыст. Нэхъыбэ щыхъу къохъу мыдэ. Холодильникыншэу зэфӏокӏ сытми. Холодильникыншэу зэфӏокӏ, ауэ жи холодильник уиӏэу щытмэ нэхъыфӏщ. Уэ уиӏэкъым холодильник. Ну, иджыпсту сиӏэкъым. Щхьэщокӏ, зэм хуабэӏуэ мэхъу. А хуабэӏуэ щыхъуам дей щхьэгъубжэ ӏупхми, бжэ ӏупхми, къэбжыхь-нэбжыхьурэ ерагъкӏэ зэтепӏыгъэурэ. Сабий цӏынэм хуэдэу укъыщхьэщымыкӏыу къэгъэкӏын хуейщ-тӏэ мы зи гугъу пщӏым. Хуейм жэщи махуи щӏэмыкӏыхыурэ. Мыр зыхэт щӏыр езыр сыт хуэдэ? Сыт зытепсэр, Мурат, мыхэр? Щӏым и закъуэкӏэ хэпсэжи хъункъым, пшахъуэ тӏэкӏу хэбогъэзэрыхь, нэхъ щӏыр нэхъ бэуэну, нэхъ жьыгъэну. Хэпса нэужькӏэ температурэ ебгъэӏыгъын хуей, умыгъэӏыгъыу щытмэ, лъабжьэр тэмэму ищӏынукъым. Лъабжьэ имыщӏмэ, езыр тэмэму къэкӏкъым, хэухэмбу. Тӏэкӏу къэкӏыу, щхьэ имыщӏу, мис ауэдэу ӏэджи, ну, мис ӏэджи хэлъщ. Сэ соплъри зэрыслъагъумкӏэ, щӏым нэхърэ пшахъуэр нэхъыбэ хуэдэу къысфӏощӏыр. Мы удз гъэгъар къыдэкӏуейуэ, щхьэ къищӏу, къызэрыкӏын папщӏэ, псым нэмыщӏ, иджыри нэмыщӏ щӏыгъэпшэр гуэрхэри хэплъхьэу къыщӏэкӏын. Уей, псы къудейкӏэ зэфӏэмыкӏ, псыкӏэ тщӏыуэ щытащ, ауэ все равно качествэр нэгъуэщӏ мэхъу. Псыкӏэ хъукъым, лъабжьэ. Къэкӏыгъэр нэхъ мыхьэнэншэ мэхъу, ара? Лъабжьэ игъэлэжьэну, езы тхьэмпэ лалэ щымытын щхьа, и цветыр къищтэн щхьа, зыгуэр имыхьэлӏэ хъукъым. Дауэдизрэ епхьэлӏэрэ щӏыгъэпшэр? Нэхъ дахэ хъун щхьа, нэхъ заужьын щхьа, япкъ я фэ яӏыгъын щхьа? Сэ, например, солъагъу уже зыгуэрым зыгуэр здигъуу щытмэ, анализ езыгъэщӏ сохь. Налшык сохьри, анализ езгъэщӏри, мы мыбы хуэныкъуэм, мы мыбы хуэныкъуэщ, жери анализым къегъэлъагъуэ. Кальций хуэныкъуэми, калий хуэныкъуэми, фосфор хуэныкъуэми, сытми ар къегъэлъагъуэри, мис мыра зыхуэныкъуэр жери къыбжери, уже епхьэлӏэну бощӏэ. Езым, езым узэрыхуейм хуэдэу ужу-щэ, уей, мы мыбы хуейм жыпӏэу-щэ, зыхуей щӏэпкӏэ хъунукъым. Иджыпсту щӏыӏэщ, дауикӏ, хьэпӏацӏэ сытхэр апхуэдэуи етауэ зэрыщымыӏэр сощӏэр, ауэ хьэпӏацӏэ къудей мыхъуу, къэкӏыгъэ щыхъукӏэ, псэ щыӏуткӏэ, псэ щыхэткӏэ, зы зы уз гуэр къыпкърыхьу пӏэрэ, уз гуэр щыхъумэн хуейуэ. Сыт хуэдэ узыфэхэр нэхъ хуэлъэ тюльпаным? Абы щхьэкӏи хущхъуэ щхьэхуэ ехьэлӏэн хуейуэ. Щыхъумэн хуейм. Хьэпӏацӏи макӏуэ, хьэпӏацӏэр лъабжьэм хохьэ, лъабжьэм хьэпӏацӏэ хыхьа нэужь абы нэхъ ӏей уз хэткъым. Къэкӏа нэужь моуэ зиӏуантӏэу мэхъури жьэ къызэӏуимыхыу къэмыкӏыу жьэ исраф мэхъу. Ар нематодэ жыхуиӏэр щӏагъуэкъым. Хьэпӏацӏэ цӏыкӏунитӏэу жьэ мысту жьэ жылэр ешх. Сок щӏэтыр щӏефыкӏри игъэлажьэкъым. Абы зыри пхуещӏэжынукъым, ара? А хьэпӏацӏэр зэуар пхуегъэлыжынукъым. Пхуегъэлыжынущ, хьэпӏацӏэ зэуар пхуегъэлынущ, ауэ игъуэм дей пщӏыу щытмэ пхуегъэлыну. Ари хьэпӏацӏэ пхуэгъэлӏэнурэкъым, хьэпӏацӏэ бгъашхурэ, хьэпӏацӏэ бгъашхурэ уи тюльпан къебгъэлынуа, тюльпан имышхыу. Армыхъумэ пхуэгъэлӏэнукъым. Абы щынэмыщӏа влажностым теухуауэ, влажностым мытэмэму щытмэ, пустоцвет къыхокӏ, топи къыхокӏ. Пустоцветыр тхьэмпэ къэкӏынущ. Щхьэ къимыщӏу. Топингыр игъуэ нэсауэ къыщыхэпхкӏэ и кум дежкӏэ питхьэлыкӏынурэ мыдэ и щхьэ къехуэхыгъуну. Уэ уи щхьэкӏэ сыт хуэдэ узыфэхэра узрихьэлӏар? Илъэс къэсыху зыгуэр къыкъуокӏ. Илъэс къэсыху уей мы гъэм мы сщӏащи, фӏы дыдэ хъуам, мэшхуэпэщӏэ етӏуанэ илъэсым нэса нэужькӏэ щӏэрыщӏэу зыгуэр къыкъуокӏ, щӏэрыщӏэу зыгуэр пщӏын хуей мэхъу. Гъэ къэсыху зыгуэр къыкъуокӏ, зыгуэрым зебгъэсэн хуей мэхъу, зыгуэр пщӏын хуей мэхъу. Занщӏэу жьэ мысту хъуӏым. А рематодэ жыхуиӏэр илъэсищ ипэ сиӏа сэ. Ар ерагъкӏэ згъэкӏуэдауэ. Мы гъэм-щэ? Мы гъэм зыгуэр къыплъыкъуэкӏа? Зыри апхуэдэ къыкъуэкӏакъым. Алыхьым и шыкуркӏэ. Дэнэ къифшрэ мы жылэхэр? Мыст Краснодарскэм крайм город Белореченск жиӏэщ, Павел Кучеров. Абдеж дощэхури къэтшэжуэ. Дауэдизкӏэ пӏащэрэ иджы? Сортым елъыта псори. Уэ сорт дапщэ уиӏэ? 93. Мыуэдиз хэпсам куэд хэкӏуэдыкӏрэ? Мыуей хэкӏуэдыкӏыну, ауэ хыфӏэдзыжрэ зы минитӏ-щы хэкӏуэдыкӏыну. Дауэдиз хъурэ езыр псори хэпсахэр? 1203. Уи нэӏэ нэхъ зытебгъэтын хуей, нэхъ къэгъэкӏыгъуей яхэт мы сортхэм хьэмэрэ псоми ехьэлӏапхъэ лэжьыгъэкӏэ зэхуэдэ? Псори зы пщӏэу зыр къэбгъэнэнукъым, псоми пщӏэн пщӏэнущ, псоми уелэжьын хуей. Жылэм жьэ хэкӏуэдыкӏынур, хэмыкӏуэдыкӏынур уэ езыра зэлъытар. Мыфыпауэ щытмэ жьэ жылэм и кӏапэм уэ зыгуэр лажьэми жьэ гъуэтауэ щытми жьэ къэкӏынущ. Псори зэлъытыжар уэра? Псори зэлъытыжар уэ зэрилэжьрэ, зэрыпхуэщӏрэ. Соплъри, языныкъуэхэм къызэрыкӏыну загъэхьэзыр, языныкъуэхэр къызэрыкӏагъэххэ, къэмыкӏагъэххи хэтщ, щхьэ къэзымыщӏа нэгъунэ хэт хуэдэу къысфӏощӏ. Мыхэр сорт зырызщ къызгурыӏуащ, ауэ зыр нэхъ пасэу, зыр нэхъ кӏасэу мэхъу, ара? Нтӏэ, нэхъ паси нэхъ кӏаси хэтщ. Иджы къипча иужь, къыхэпчыжа иужькӏэ нэхъыбэрэ щылъ, нэхъ щӏэх кӏуэд. Абыкӏи зыщхьэщыкӏыу пӏэрэ сортхэр? Сэ псори щхьэщокӏ абы, ауэ жьэ сэ зэрыбгъэтӏылъым елъыта псори. Зэрыбгъэтӏылъым елъытащ. Къызэрипчым теухуар и щхьэр, бутоным и щхьэр къызэӏуезгъэхым жьэ подвалым изохьэхри щӏыӏэтыӏэ. Ауэдэу щытмэ, куэдрэ иӏыгъыну. Лъэхъцыр зэрыкӏыщӏэту епхьэхрэ къыхэпчыжу подвалым. Лъабжьэ зэщӏэту идохьэхри догъэув. Пыдупщӏа иужькӏэ, мес псалъэм папщӏэ мыхэр псори ящэну, фщэну. Сэ си щхьэкӏэ цӏыхубзхэм я махуэм мы тюльпанхэм я зэхэз къысӏэрыхьэм нэхъыбэрэ сеплъым сигъэгуфӏэу мы тхьэӏухудхэр мыбдеж нэхъыбэрэ тетарэт жысӏэнущ. Дауэ схъума хъуну? Абыи зы зы хъугъэщӏагъэ гуэр хэплъхьэу тӏэкӏу нэхъыбэрэ щыбгъэтын папщӏэ. Ар ауэдэу щытын щхьэ тюльпаныр хъуа нэужь къызэрыхэпхым елъыта псори. Тӏэкӏу и щхьэ моуэ къызэӏубгъэкӏыу жьэ дыгъэ тебгъапсэ и щхьэ къызэӏубгъэкӏыжмэ, и бутоныр нэхъ ин мэхъу. Ауэ сэ къызэӏузгъэкӏкъым. Ауэдэу бутон къызэӏубгъэкӏа нэужь и зыхуэщӏыкӏэри нэгъуэщӏщ, и щылъыкӏэри нэхъыбэрэ щымылъу щытщ. А бутон къызэӏумыкӏар нэхъыбэрэ щытщ. Хэти нэхъ ещэ къызэӏукӏауэ нэхъ ину, нэхъ дахэу жаӏэм сыт ящӏ, ауэ къапщтэмэ зэрыщытын хуейр къызэӏумыкӏара нэхъыбэрэ щытыну. Пэш хуабэм дауэду щымытами, куэдрэ щыпсэуфынукъым. Мыбы щыпсэунущ, а къызэӏукӏари зы тхьэмахуэ щыпсэуфынущ, ауэ а къызэӏукӏар, а къызэӏумыкӏар жьэ нэхъыбэрэ щыпсэуну. Тхьэмахуитӏи тхьэмахуищи щыпсэуну. Лъэхъц щӏэту зыщэ куэд щыӏэщ. Ауэ зэрыхэтам хуэдэ дыдэу къыхачауэ, къызэрыхачам хуэдэ дыдэу ящэжуи, псалъэм папщӏэ иджы лъэхъцыр зэрыпыту удз гъэгъари хьэзырыху пыту къысӏэрыхьамэ, а лъэхъцыр схъумэфыну пӏэрэ, хьэмэрэ абы зыгуэркӏэ ущыгугъынкӏэ мыхьэнэ иӏэкъым ара? Хъунущ, ар пхъумэфынуӏым. Щӏым жьэ щӏыбым хэпсэжрэ Теплицэ мыхъуу щӏыбым хэпсэжмэ, зы илъэс, илъэситӏ. Зы илъэс хыбосэри къыботӏыж. Зэман иӏэщ абыи къыботӏыжри, богъэгъущ, богъэкъабзэ сытри, етӏуанэ илъэсым хыбосэри аргуэру къыботӏыжри, итӏанэ жылэ мэхъу. Ар жылэ хъуа нэужь итӏанэ къэкӏыжынура. Теплицэм щӏэтар етӏуанэ илъэсым щӏым пхьэкӏэ занщӏэу къэкӏынукъым, щхьэ ищӏынукъым. Къэкӏынущ, тхьэмпэ къэкӏынущ, ауэ щхьэ ищӏынукъым, бутон ищӏынукъым. Аращ илъэс къэсыху къэкӏыху щӏэхъур. Жылэ илъэс къэсыху дощэху, зэ хэпсар къэкӏыжым. Фэ къэфщэху жылэр къызэрыфӏэрыхьэр. Дапхуэдэу? Къикӏыкӏын щӏидзакӏэ? Хьэуэ. Жылэр къимыкӏыкӏауэ псори жейуэ иджыри къытӏэрохьэри, абы и фэ букъэбзын хуей, и фэ тепхын хуей, и фэ доукъэбзри хыдосэ. Зырызыххэу ӏэкӏэ вгъэкъэбзэжурэ? Уи зырызыххэу и фэ псори тыдох. И фэ. Фэ къызытена гуэр къыхэкӏрэ ар щӏым хэпсэм къэмыхъунура? Хьэуэ, къэхъунущ, ауэ ауэдэ къэдгъанэкъым, ауэ къыщыкӏым дежэ и щхьэм зэран хуохъу. Итӏанэ ар къигъэкӏыгъуей къокӏ, итӏанэ и щхьэм фӏэлъу моуэ ӏушэ ищӏу мис ауэдэурэ мис къокӏ. Моуэ и фэ цӏыкӏу быдэщ абы ижьэ къыхэмыкӏыфу гугъу иригъэхьу и щхьэ ӏушэ ищӏу бгъэкъэбзэн хуей. Зыгуэрым и ӏэрыкӏыр тфӏэдахэу зэпытплъыхьын тфӏэфӏми, абы гугъуехьу пыщӏар зыми имылъагъуу къонэ. Зыхуей хуэзэ закъуэмэ, пӏалъэ кӏэщӏкӏэ къызэфӏоувэ тюльпаныр. Теплицэм щызыгъэкӏхэм тюльпаным и къызэфӏэувэгъуэр цӏыхубзхэм я махуэм ирырагъэхьэлӏэ. Жылэ хасар къикӏыкӏыу, къуэпсыр къыдэкӏрэ щхьэр пищӏэжыным мазищ-мазиплӏщ текӏуадэр, ауэ а мазэ бжыгъэм Удзгъэкӏхэм лэжьыгъэу ягъэхъейр къэлъытэгъуейщ. Утеплъэкъукӏынкӏэ ӏэмал имыӏэу уи нэӏэ тебгъэтыпхъэщ. Дахэ псоми хуэдэу тюльпанхэми загъэщӏэгъуэн яфӏэфӏщ, хуэфэщэн гулъытэ ямыгъуэтмэ. Температурэ зэрыбгъэплъыр зэрыщытын хуейр, пэжу зэрыщытын хуейр сэ зэрысщӏыр пщыкӏуплӏым и щхьэм зигъэкӏуейкъым. Абы и щхьэм дэкӏуеижмэ, качествэ нэгъуэщӏ хъуну. Нэхъ псынщӏэуи къэгъэгъэну. Нтӏэ, нэхъ псынщӏэуи къэгъэгъэнурэ нэхъ кӏэщӏу хъуну. Жэщым пщыкӏуз пщӏым мис ауэдэу щызгъэтщ. Абы итӏанэ перепадышхуэ ипт хъунукъым жэщымрэ махуэмрэ. Два-три градуса иӏэн хуейуэ. Перепадышхуэ ипта нэужькӏэ езы тюльпаным и качествэр ехъуэж. Например, дыгъэ къыщепсым дей, мы и щхьэр моуэ зэщӏэтхъумэ дыгъэ къыщепсым дей двадцатым дэкӏуеину, 25-м дэкӏуеину. Ар уже абы идэнукъым. Абдей хуэуэ щхьэ зэщӏыдоуфэри, мис дощӏ. Щхьэгъубжэри щӏыӏуфхыр жьыр зекӏуэу щытын хуей. Нтӏэ, нтӏэ, жьы зекӏуэу щытын хуей, вентилятор щӏэлъын хуей, вентилятор мэлажьэ. Вентилятор лажьэм нэхъ егъэгъущ, щӏыр гъущу, псы щӏэпкӏэми щӏыр гъущу, аргуэру щӏэпкӏэм хуэдэу щытын хуей, щӏыр гъущын хуей, жьы къыкӏухьу щытын хуей. Хуабэ щыхъум дей форточкэ ӏупхыну зэщӏэр, укӏэсын хуей. Зы форточкэ ӏупхым щӏыӏэ хъункӏэ хъун, ар щӏыӏэ мыхъун щхьэкӏэ мис ауэдэу хуэпщӏу ӏупхыу жьэ укӏэрысын хуей постоянно. Унэм щӏэт къэкӏыгъэм крантӏым къиж псыр къибгъахъуэу пхьыуэ щӏэпкӏэ зэрымыхъум хуэдэ дыдэу, мыбыхэми крантӏым къибгъэжа псыр пхьыуэ тепкӏэ хъууэ къыщӏэкӏынкъым, пэжкъэ? Сыт хуэдэпс мыбы щӏэпкӏэ хъунур? Градусий, градуситху нэхъ лъагэ хъунукъым. Нэхъ лъаги хъуну пщӏэрэ, ауэ нэхъ лъагэ, нэхъ лъагэ пщӏэмэ жьэ и къэгъэгъэныр нэхъ псынщӏэ ищӏыну. Аушыджэр къыщиж псыр щомыгъэтми нэгъуэщӏми щӏэпкӏэ мэхъу, бгъэкъэбзэни хуэмейуэ, нэгъуэщӏи хуэмейуэ. Ну, щӏыдокӏ, ауэ жьэ абы мис и кӏуэцӏым щӏыдогъэувэри, щӏыдогъэт, суткэ-суткитӏ щӏыдогъэтри, уже езым и температурэ почти къещтэ. Ну, тӏэкӏу нэхъ мащӏэщ, ауэ къещтэри, уже йозэгъ. Крантӏым къибгъэжу занщӏэу тепкӏэ хъунукъым. Абы уже стресс игъуэтынурэ и къэкӏыгъэ къызэрыкӏыным зэран хуэхъуу къэувыӏэну. Щӏэх-щӏэхыу псы щӏэпкӏэрэ мыбы? Тхьэмахуэм зэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ? Сыт и пӏалъэу сыт? Ауэдэкӏэ тхьэмахуэм зэкӏэ пхужыӏэнукъым. Абы влагэм уоплъ, щӏым уоплъри, влажность иӏыгъым теухуа. И щхьэфэр гъуща жыпӏэу жьэ псы щӏэпкӏэурэ хъунукъым. И лъабжьэ здынэсым нэсу уеплъын хуей. И лъабжьэ, и лъабжьэ зыхэлъым. Щӏым ӏэпэкӏэ ухоӏэбэри гъущарэ мыгъущарэ къыбощӏэри. Езым и лъэхъыцы зыхэлъым уеплъын хуей. И щхьэ гъуща жыпӏэу псы тепкӏэр, махуитӏ-щы къэс псы тепкӏэжмэ и лъабжьэм фын щӏидзэну. Ари серый гниль жыхуиӏэр ари ӏейщ, ари езэгъкъым. Лъабжьэ фын щӏидзэнурэ къэувыӏэну. Нэмыщӏ уз къыхыхьэрэ мы тюльпаным? Ауэдэ, ну, зы мыст къыхохьэ, моуэ улъияфэу моуэдэу жьэ тхьэмпэм дей мысту, ар къыщыхэкӏ къудейм дежьэ тӏэкӏу мыст мэхъури, абы занщӏэу ар пхуэгъэкӏуэд, ар зы шынагъуэкъым ауэдэу. Хуэфэщэн щӏыгъэпшэр ибохьэлӏэ, щӏэпкӏэн хуей щӏыбокӏэри. Дыгъэ папщӏэу мыхэм къахуебгъэпсыр мы лямпэхэращ къызэрызгурыӏуамкӏэ. Япэ щӏы и щхьэр щӏыбоуфэри, свет ирикъунукъым щӏалэ, абы щхьэ мы лампэ щӏыгъум фӏэздзауэ, ну, пщыхьэщхьэм сыхьэт зытӏущ согъаблэ. Тэмэм. Мы фӏэбдзахэр езыхэр сыт хуэдэ лампэм фӏэлъхэр? Ну, мыр обычнэ лампэ унэм фӏэлъхэращ, ауэ мыбы специальнэ лампэ иӏэщ мыбы, ауэ ар лъапсейти зыпэлъэщын дээр обычнэ лампэ фӏэздзауэ. Хьэдабиари. Абыкӏи ирокъу тюльпан. Нтӏэ, ирокъу. Ирокъу. Светыр имыӏэжмэ, а щӏэпхъумам и тхьэмпэр нэхъ фагъуэ мэхъу. Езы гъэгъа цӏыкӏур къыдэкӏуеиным, зыкъызэӏуихыным зыкӏи елъытакъым. И фэра. И фэра зэран зэкӏыр нэхъ фагъуэ мэхъу, ауэ а нэхур имыгъуэтми икӏи къыдэкӏуеину, икӏи къызэрыкӏыну. Икӏи къыдэкӏуеину, икӏи къызэрыкӏынущ, ауэ и фэр зэрыщытым хуэдэу щытынукъым свет иримыкъумэ. Нобэкӏэ тюльпан зыгъэкӏыну зигу илъхэм я ӏуэхур куэдкӏэ нэхъ тынш хъуащ. Интернетым дуней псор иуфэбгъуащи, гъуазэ папщӏэу сайт куэд бгъуэтынущ. Тюльпан зыгъэкӏхэр езыхэр зэрощӏэри, гуп зэрыгъэхъуауэ щӏэх-щӏэхыурэ зэхуозэ, зэхохьэ, зэхыхьэхукӏи акъыл зэхэдзэ ящӏ. Пэжщ, къыщагъэкӏ щӏыпӏэ теухуауэ удзгъэкӏхэм зыгуэркӏэ я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэри зэщхьэщыкӏ хъунщ, ауэ, дауэ мыхъуами, Урысейм и къуапэ псоми щыбгъуэтынущ тюльпан зыгъэкӏхэр. Къарууэ тебгъэкӏуадэр, къарууэ епхьэлӏэр пэкӏуэжрэ иужьым пща иужькӏэ? Уей, хъарзынэу Алыхьым и шыкуркӏэ долэжьым. Зыри умыщӏу щыс нэхъыфӏщ. Зэтэ уигу хэхъуэу богъэкӏ, сом гуэри къыболэжь. Аращи, тэмэмщ Алыхьым жиӏэм. Къапщӏэри нэхъыбэ мэхъу, ара? Илъэс къэсыху зыгуэр къыбощӏэ, илъэс къэсыху зыгуэр зыгуэр щӏэ гуэр хохьэ, илъэс къэсыху зыгуэр мыст мэхъу. Нобэ мыращ жыпӏэу жыпӏэкӏэ мыст хъуӏым. Етӏуанэ илъэсым нэгъуэщӏ гуэр къыкъуокӏ. Гъэр зыӏым. Си щӏэныгъэр хэзгъэхъуэн, иджыри дауэ нэхъыфӏ сщӏа хъуну си ӏуэхур? Иджыри хэт и дей къыщысщӏа хъун жыхуэпӏэу мы тюльпанхэм теухуауэ чэнджэщ къозытын гуэр уи дей уекӏуалӏэрэ хьэмэрэ? Уей, сокӏуэм. Сэ си закъуэкӏэ занщӏэу сытегушхуэу мымырати, мымырати ауэдэу мыст пщӏыгъуэм чэнджэщын хуей хэзыщӏыкӏ, сэ нэхъыфӏу хэзыщӏыкӏ ӏэджи щыӏэщ. Сэ хуэм-хуэму зедгъасэу Коковэ Жаннэ фӏы дыдэу хещӏыкӏ. Абы дей сокӏуэри абы сочэнджэщ. Нтӏэ, абы и чэнджэщыр куэдщӏапӏэ сэрэп мэхъу, цӏыхум сэрэпышхуэ яхуохъу. Сэ уей абы и жимыӏауэ зыгуэр сигу къеуэжмэ, абы дей сыкӏуэнурэ мыра, мыра жызмыӏэу сычэнджэщэнурэ ам етщӏэну, ам етщӏэну ар. Щӏэздзам щыгъуэ ди благъэти, дэлъхути, мыткӏэ ди къуэшти, ди шыпхъути мис ауэдурэ хэзысамкӏэ тӏэкӏу щӏэупщӏэ сытурэ жэуэ хуэм-хуэмурэ, хуэм-хуэмурэ езым зедгъэсэжа. Иджы нэхъ мыстурэ дыщӏоупщӏэ, езы жылэр щытщэхуам дей звонитчурэ доупщӏ. Абы щынэмыщӏа езу псори интернеткӏи интернетым уохьэри мыс богъуэт, совет ӏэджи абы хэзыщӏыкӏи къэзыгъэкӏи исщи. Мыр игъэкӏын щэм теухуауэ гугъуехь гуэр уиӏэ хьэмэрэ? Илъэс къэсыху тщащ, псори арэзыуэ, псори тэмэму зыри къытхуэмынурэ тщат. Мы щӏэтым и щӏылъэныкъуэр Осетием яшыну. Щӏэтым и щӏылъэныкъуэр Осетием кӏуэну. И щӏылъэныкъуэр дэнэ кӏуэну? И щӏылъэныкъуэр Къэбэрдейм, Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщынэну. Псори зэуэ щӏашкъым. Хэт мин, хэт минитӏ, хэт минитху. Ауэдурэ. Тхьэ мымащӏэ. Да. Ауэдурэ ящэху. Аращи, догугъу. Ди дей къэзыщэхуахэм къытезмыгъэзэжа къыхэкӏакъым жыбоӏэ-тӏэ. Уей, честно къыхэмыкӏа, къэзымыгъэзэжа. Уэ езым удэкӏыу бэзэр укӏуэу пщэжын зыри къыпхуэнэӏым. Уей, къызогъанэм, сфӏэфӏщ бэзэрым сытетын. Тӏэкӏу мыхъуу, серьезно, уигу хохъуэ уи ӏэдакъэщӏэкӏ тэмэм щыхъуам дей, уогуфӏэ щыпщэм дей жэ моуэ цӏыхум я гуапэ хъууэ щыпщэм дей сфӏэфӏщ, тӏэкӏу а бэзэрым сытетын я тӏэкӏу сщэжыни сфӏэфӏщ. Уолъагъу занщӏэу зи лэжьыгъэм гукӏи псэкӏи бгъэдэтхэр. Мурати апхуэдэу нэхъуеиншэу и къэкӏыгъэхэм зэреплъым къегъэлъагъуэ хиса и ӏэужьым и псэр зэригъэгуфӏэр. Апхуэдизу зыщыгуфӏыкӏри абы къыпэкӏуэну уасэ къудейракъым, атӏэ удз гъэгъам и дахагъым къэпӏуатэкӏи пхуэмыӏуэтэщӏу зы къару гуэр къыпхелъхьэ. Тӏэкӏу уедэхэщӏэн хуей, си фо цӏыкӏу, си дахэ цӏыкӏу жыпӏэу ущӏэтын хуей, сэ щӏэрэ. Уи псалъэм яфӏэфӏщ. Музыкэ тӏэкӏу хузогъауэ сэ щӏэрэ. Уи фӏэщу жыпӏэрэ? Нтӏэ, мис магнитофон щӏэтщ, музыкэ тӏэкӏу хузогъауэ. Ну, цӏыхум узэрыбгъэдэтым хуэдэу щӏэ, узэгугъу, гугъуж жаӏэ, уегугъун хуей. Цӏыхум узэрыбгъэдэтым хуэдэу бгъэдэтын хуей. Псори зыхащӏэ. Псори зыхащӏэ. Мису. Мы бгъэдыхьэр ӏей жепӏэм зыгуэр загъэгусэнкӏи моуэ загъэзэнкӏи хъун даже жыпӏэу. Дауэ къыпщыхъурэ? Псори зыхащӏэ, любой зыти зыхащӏэм уи сабий цӏынэм уи бгъэдэсын хуей. Дахэ жепӏэн хуей, хэти дахэ фӏэфӏщ, дахэ жепӏэн хуей. Атӏэ, а зи гугъу пщӏым, Мурат, мыбы уасэ къыпэкӏуэу темыухуауэ, уэ езым удз гъэгъар уигукӏэ уи псэкӏи пфӏэфӏу богъэкӏ. Уей, согъэкӏ. Мурат хуэӏэзэщ тюльпан гъэкӏыным. Лэжьыгъэм пикӏуэткъым, зыщӏригъэхынуи игу къэкӏыххэкъым. Тюльпанхэр икӏмэ, помидорым иужь сихьэнущ, жи. И лэжьыгъэм игу хегъахъуэ, едэхащӏэу яхэтщ удз гъэгъахэм. Мыпхуэдиз дахагъым и гъащӏэм къыхупызыщэ къару къыхелъхьэ. Къимыдэкӏэ, иджыри зыфӏ хэлъщ тюльпан гъэкӏыным. Мурат и удз гъэгъахэмкӏэ цӏыхубзхэр я махуэм теухуауэ ягъэгуфӏэнущ.